Lecturers Association Manipur gi 2018 batch na pen down strike CHATTHADUNA LAKPA adu ngasi Leingakki mari Leinaba department ka Yanaba Purakpadagi pen down strike Hantokkhre apunba oza chatruk sumna ahumna regularization process loishindana thambagi mayokta changsin kiba khongjang aduda saruk yakiba oza amana phongdorakpada education department na regularization pending file process ki saruk oina solution finding groundworks khudingmak loishile maram aduna makha taba competent authority governor in council dagi approval gi damak numit nini humni da file put up dogani habigi thazaba pirakpagal lonina file process asi matam khara lawkibagi maramdi department ki higher authorities sing join toba kui jibana groundwork sing asi loishinbada matam khara lawkibani haina officials sing na phongdoraki hari lonina LAM gi executive ahum gi transfer order thokibadu Leingakki site gi handok lagani habigi thazabasu pirakki haina phongdorakpaga loinina thazaba pirakpa wafam singa thubada thabakta ontok piraknaba appeal tauki 2018 batch na masi pen down gi khunjang asigi nimpa subonumit masi tara subonumit asida aipoida mari Leinaba official sings Leinakka apoida Yanaba Purakpadagi haidana koi hana mangkata thamjani hauji tara subonumit ke koi khunjang sida koi department gi mari Leinaba singna koi bu kaubiraga koi bu negotiation tawnabadi koi bu wari sanana tanja ama pidirakana koi sanaba chacharui namgi executives ne amra chacharu bada koi higher authority gi officials ne amna koi ga wari mari chumna sanazaraba matungda education department gi officials singna koi da thambirakasi koi gi regularization ki pending process pending process loisindana laibasi masigi file si koi loina same saba loina everything is ready aduna house athuba matamda within 2 or 3 days ta koi governor in council da file si product of nabagi damakta ready da laire haidana thambirai